Today, my ex-boyfriend. Oh no! Rapthlak. Na zite underwear sawp din na po e. Don't care. Kei ka u nu in en zo lo le kei ka. Zinu nik nu in sawp ing di ti chu. Oh no. Hi, ti khawm di chu. One, two, three. Bye. Bye. One, two, three. Bye. Hi, welcome back to my channel. As you see, this is my little bro from my previous video. I used as my boyfriend. Today, my ex-boyfriend. Oh no. Boyfriend. Okay, today we are going to have bawngsung. The bawngsung again and the gravy, the gravy, chiang mais and bitter, no, stinky beans, basil. A chu zi bang a ta kha. Aithanglo. Aithanglo hi ei pau ke poi. Ahi hin tin. Ei pau ke poi na sa pau hello kei chu. Oh no. And this one is the bitter gourd. A khang in, a khang in hi oi, some pox. And the sap mocha, sap mocha te koi de le. En num se go. Phaze kreda. And the salt. Okay. Before eating, we are going to pray. Okay, let's pray. Amen. Cheese. Wow. ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ, ꯑꯁꯦꯡꯕ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ꯫ Thei sung tha de me. Let sung tha here. Spoon kong choi lo ka da ta lu. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ooh, ooh la la. Kipan thau them. Thumbnail. Okay, let's have it. Let's start digging. And we have a lot of bukang because we love bukangs. Samal cha he te koi cho. Mu thei e. Mu thei se se ngai. Pha, pha, pha. Hou se, hou se. Bukang pan tiu. Chi al mai tai. Ai, ni, ni, ken, ken, ni, ni. Ka zing. A du lo la na na. Kung sop le ka. Aha. Bitter gourd. Bitter gourd ka pu. Yongchak. An ne hat lo dan dan ni. Mi mai ung zat cha ko ve. A chewing gum ti teu hem le. No. Thosi te chu le an dui vin chu. Chiang Mai chu tui e. Chiang Mai is best. Chiang Mai mukbang bawl ding tin tang ka chi phat leh. Chiang Mai mukbang kan bawl diu a maw. Ka khua ka pai thiang a maw. Kim hak tho. Buk khang chun sa. Sang ha. Ka sap man chan neu a, nang a din. Neu deu i thak lak lam. Thak thau hi a. Nam chu la. Ka khawi na. Nam hat dan chu. Ka khut hi sa vut vut kit dai. Rocket bang a nam chu. Tui ngai, bawn a. Thak, a thak i nêk pha pha leh nak hi grung grung grung. Ready sa. Hurricane nose. Ready nose hi chu la. Thak na. Malta pet ta nang le bang e kei chok le pe sa. Have the chicken chili, man. For me, it's go-go. I don't need chili. Bible. Thuthung thak. A Bible lo a lekha ti lo ngai ta. Ti lo ve la. Bible thu tawtna haw bek mang kha chu dik lo. Chano. Sa ta luai. A gil hem bem khat. Chang lai ta an kine sawt sawt la kingo awm e. Tui sa. Nang hun zi hem tui va. Ki ho tho. A kihon lo hi tui za. Sa chu ni ta kile. Ka thok sa. Thum lo pik ma. No. Kei tang chawk ma. Chawk chi ka chu. Ki ka ba tai. Tui tu. Tui rap sa. Rap nei thang pa. Hei, marcha ei ta che. Van pa lo raps. Thak pui, nap nap gen. Khat o chu bon ni chai ta le. No. Pi ka ha don ta lo tu chung he. Tui a va di dan ke. Hau e, hau e. Sung dia. Oh no. Mai sa ju dan chu. An ni zo hak hak kong sawp dia. Kei ba ta. Ma ma pha. Go home. Kei ka ba ta ka ne ne wa. Hau e, hau e. Last bite for me. For him, I don't know. Giraffes. Oh no. Hello. Hello. Nang nek sâng kei nek tam zaw ve ti. Pakhat i thu chu ka gen khel khel ding a. Pau khel vet sek. Lei hi le kitan dok le. Oh no! Chamai dilo mana. Chamai zosia kei nek tai. Ka ne dok tam tho e. Mai mai pa. This boy is very wise, because of that he cannot have many things, no? A u nu san nei zo lo cha, nekna lam, sep lam a chu i zo lo te het sa. Chi ro nang pa he. Ni nei ting le, na zi te underwear sawp din na pa ve. I don't care. I don't care, yeah. Kei le u nu in en zo lo le kei ka. Kei chi nu ni nu in sawp ing ni ti chu. Na long dot kit de. No, no, no. Va ta. Hai ti ta le. Okay, guys, thanks for watching. If you like this, please give a thumbs up. If you don't like it, down, okay? But keep supporting and follow me on my social media, IG or FB or whatever, I don't know. Nan le, kang tâk daw lo kha le, la kihawl mai lang ka tâk daw kha le, la vang pha ding ma. We are going to end it here, and I hope you like my video, and this monkey is still eating. Okay, thanks for watching. Bye. Mi lak ah hin ka u ei ti kha lo. Ka he kha lo. You asshole.